IFM News. IFM News. Live report. Idol Glenn kami. Kas may linya iti mandato ti Bureau of Customs amang saraknib ka dagiti si serek ti kontrabando kenda dumapay amay parit tatagilako nang isayangkat dagiti personal ti BOC Subport ti Curimaw Operations Division iti boarding formalities iti motor tanker Haisin U 619 iti Enero 5 iti pribado a puerto ti Omnico Natural Resources Incorporated sa Jegabut Norte, Badok, Ilocos Norte. Ti barko ket imawag ti sangladan tapno mangiparwar iti na isang pet a gasolina. May sa kritikal at agilako amang suporta kadigiti lokal nga industriya ken magsustener iti aktibidad iti ekonomiya. Ama itunos met iti panangimando ni Customs Commissioner Ariel Nepomuceno amang impasigurado iti seguridad iti enerhiya ken mangpasaya at iti lehitimo a panagtagilako. Babaen iti nainget apan nang ipatungpal kadagiti addang amang salaknib iti panagpasaya at ti panagtagilako agtalinaed a native care ti Bureau of Customs amang iduraas iti agenda ni President Ferdinand Marcos Jr. may bapan iti panagsubli ti ekonomiya nasaya at panagturay ken panagpatao di tikita dagiti kang runaan nga adigi ti pananggunod iti inclusive growth ken nation building. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN. Thank you very much, Idol Glenn. Get well.